Quous quitandem abutere, Catilina, patientia nostra. Quam diu etiam furo ristetus, nos eludet. Quem ad finem se frenata iactabit audacia. Nihil niti nocturnum presidium palati, nihil urbis vigilie, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic munitissimus habendi senatus locus, nihil horum ora vultusque moverunt, patere tua consilia non sentis, constrictam iam horum omnium scientia teneri conjurationem tuam non vides, quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi fueris, quos convocaveris, quid consilii ceperis, quem nostrum ignorare arbitraris. O tempora, o mores, senatus hec intelligit, consul videt, hic tamen vivit. Vivit! Immovero etiam in senatum venit, fit publici consilii particeps, notat et designat oculis accedem unum quemque nostrum. Nos autem fortes viri satisfacere rei publice videmur, si istius furorem actila vitimus. Ad mortem te, Catilina, duci iussu consulis, iam pridem oportebat, in te conferri pestem, quam tu in nos machinaris. An vero vir amplissimus Publius Scipio, Pontifex Maximus, Tiberium Gracchum mediocriter labefactantem statum rei publicae privatus interficit. Catilinam orbem terre cede atque incendiis vastare cupientem, nos consules perferemus? Namilla nimis antiqua preterio, quod Caius Servilius ahala spurium melium novis rebus studentem manu sua occidit. Fuit, fuit ista quondam in hac republica virtus, ut viri fortis acri oribus supplicis, civem perniciosum, quam acerbissimum hostem coercerent. Habemus senatus consultum in te, Catilina, vehemens et grave, non de est rei publicae consilium neque auctoritas huius ordinis, nos, dico aperte, consules desumus. Decrevit quondam senatus, ut Lucius Opimius consul videret, ne quid res publica detrimenti caperet, nox nulla intercessit. Interfectus est, propter quasdam seditionum suspiciones, Caius Gracchus, clarissimo patri, avo maioribus. Occisus est cum liberis, Marcus Fulvius consularis. Simili senatus consulto, Caio Mario et Lucio Valerio consulibus est permissa res publica. Num unum diem postea Lucium Saturninum tribunum plebis et Caium Servilium praetorem mors ac rei publicae pena remurata est? At nos, bicesimum iam diem patimur hebescere asiem horum auctoritatis. Habemus enim huiusce modi senatus consultum, verum inclusum in tabulis, tamquam in vagina reconditum, quoec senatus consulto confestim te interfectum esse Catilina convenit. Vivis, et vivis non ad deponendam, sed ad confirmandam audaciam. Cupio, patres conscripti, me esse clementem,
Cupio in tantis rei publice periculis me non dissolutum videri, sed iam me ipse inertie nequitieque condemno. Castra sunt in Italia contra populum romanum in Etrurie faucibus collocata, crescit in dies singulos hostium numerus. Iorum autem castrorum imperatorem ducemque hostium intramenia atque adio in senato vidimus, intestinam aliquam cotidie perniciem rei publicae molientem. Si te iam Catilina comprehendi, si interfici iussero, credo erit verendum mihi, ne non potius hoc omnes boni serius a me, quam quisquam crudelius factum esse dicat. Verum ego hoc, quod iam pridem factum esse oportuit, certa de causa nondum adduco ut faciam. Tum denique interficiere, cum iam nemo tam improbus, tam perditus, tam tui similis in veniri poterit, qui id non iure factum esse fateatur. Quam diu quisquam erit, qui te defendere audiat, vives, et vives it aut vivis. Multis meis et firmis presidiis obsessus, ne commovere te contrarem publicam possis. Multorum te etiam oculi et aures non sentientem, sicut ad hoc fecerunt, speculabuntur, atque custodient. Etenim, quid est, Catilina, quod iam amplius expectis, si neque nox tenebris obscurare cetus nefarius, nec privata domus parietibus continere vuces coniurationis tue potest, si illustrantur si erumpunt omnia. Muta iam istam mentem, mihi credi, obliviscere cedis atque incendiorum, teneris omnique, luce sunt clariora nobis tua consilia omnia, quae iam micum licet recognoscas.